Padangokhala kunali chiwombankhanga ndi mkazi wake mayi chiwombankhanga. Tsiku lina awuluka anaona dziwe lokongola kuposa. Mdziwemo munkakhala kamba. Anaonanso kuti mudziwe muja munali nsomba zambiri. Anatera pafupi ndi dziwelo kuti akadye nsombazo. Atafika mphepete mwa dziwe lija ndi kuyamba kugwira nsomba zija, anamva mawu. "Bwanji mukudya nsomba zanga osapempha?" Poyang'anitsitsa anaona kuti ankayankhulayo anali kamba. Chiwombankhanga anapepesa namuwuza kamba kuti awakhululukire popeza sanadziwe kuti dziwelo linali ndi mwini wake. Koma popeza anali ndi njala, awiriwo anapempha kamba kuti awalole kuti angogwira nsomba imodzimodzi aliyense. Kamba anawalola. M'bale wa chiwombankhanga ndi mkazi wake ndi kamba anayambira pamenepo. Awiriwo ankawayendera akamba pafupipafupi kukadya nsomba. Tsiku lina chiwombankhanga anakhala ndi mkazi wake kukambirana za ubwino umene akamba amawachitira, ndipo anagwirizana zoti amuchitire kanthu pobwezera ulemu umenewo. Anapita kukamufunsa kamba chimene akhumba m'moyo mwake kuti angamuchitire. Kamba anayankha kuti amakhumba atawuluka kuti nayenso aone kukongola kwa dziko kuchokera mlengalenga. Chiwombankhanga anafunsa ngati anali otsimikiza ndipo kamba anavomera. Chiwombankhanga ndi mkazi wake anamuwuza nzawo uja kuti akonzeke. Apa awiriwo anatenga mtengo wongoka bwino ndi kumuwuza kamba kuti alume pakati. Chiwombankhanga ndi mkazi wake anapana ndi mapazi awo aliyense kumbali ya mapeto ya mtengowo. Koma awiriwo analinjiza kamba kuti ngakhale aone zodabwitsa motani asatsegule pakamwa pake. Kamba anavomera ndipo ananyamuka ulendo mlengalenga. Powuluka kamba ananyadira poona dziwe likusanduka laling'ono. Anadutsa minda, mitengo ndipo anaona anthu akuoneka ang'onoang'ono. Kamba anakondwa mumtima akuganiza kuti akawanyaditsa anzake kuti iye amawuluka. Kenaka anaona ana awiri, wamkazi ndi wamamuna akudyetsa ng'ombe. Wamamuna uja atayang'ana mmwamba anaona kamba atanyamulidwa ndi ziwombankhanga ndipo iye anakowa. "Taona ziwombankhanga zanyamula kamba." Koma wamkazi uja anati, "Ayi, kambayo ndiye wanyamula ziwombankhanga." Anaja anayamba kukangana. Kamba anayamba kumva mkati mwake kuti wamkazi uja ndiye amene anali kunena zoona. Atamva mamuna uja akulimbikira kuti ziwombankhanga ndiye zanyamula kamba, iye anafuna kumkalipira mwanayo. Atangotsegula pakamwa anazindikira wataya mtengo uja. Ndiye kunali kulira mantha kuti akagwa pansi akaphulika. Mosakhalitsa anagwa pa zam'mimba zonse balala. Zam'mimba zina zinagwera kunkhwapa kwa anaja popeza anali atakweza mikono poloza mmwamba muja. Anali pafupi anali mnyamata uja ndiye zam'mimba zambiri zinagwera iyeyo kunkhwapa kwake. Kuyambira pomwepo kunkhwapa kumatuluka fungo ndipo anyamata kapena azibambo ndi amene amakhala ndi fungo lochuluka kwambiri chifukwa zam'mimba zambiri zakamba zinagwera kunkhwapa kwa mnyamata uja. Kaphuleni mbatata.